Rasulullah ilal haqiqati. Wa an Imran bin Husain, bân dhâri Sayyidina Imran bin Husain radhiyallahu anhu, annan Nabi, sangghuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, panèka adhâbu sara Kanjeng Nabi, "Innallaha," sangghuna Allah, "yuhibbu," panèka senneng pasal Allah, "idza an'ama ala 'abdihi," bilâ aparèng nè'mat pasal Allah, "ala 'abdihi," ing attasè kabulâna Allah, "ni'matan," dâ' ka sèttong nè'mat, "ayyara atsara ni'matihi 'alaihi." Ayyara, dâ' ollèna ngoladhin pasèra Allah, atsara ni'matihi, dâ' ka atsarra nè'matta Allah, 'alaihi, ing attasè kabulâ. Rawahul Baihaqi. Allah Subhanahu wa Ta'ala bilâ aparèng kanè'matan dâ' ka sèttong kabulâ, maka senneng lamon ngoladhin atsarra nè'mat panèka dâ' ka kabulâ. Dhâddhi, wa 'ala dzalika, ing attasè panèka, yuhmal, tangghungaghi, lubsul ulama was sulaha wal auliya atsiyabal fakhirah. Dhâddhi, rèkana ngangghuy kalambhi-kalambhi sè bhâghus, panèka para ulama, para shalihin, para auliya, jhâ' pas laju ingkar panjhennengngan. Lamon orèng wali panèka abhâreng niyat soalla. Dhâddhi jhâ' laju ingkar. Lamon ompamana kalambhi bhâghus, panèka mè' sakèng nyokkorè nè'matta Allah. Mon ompamana nyokkorè nè'matta Allah Ta'ala, panèka bhâghus. Allah Ta'ala aparèng kanè'matan dâ' ka bâ'ân, Allah Ta'ala senneng ngoladhin atsarra nè'mat. Dhâddhi, èparèngè kanè'matan kalambhi bhâghus. Tor kadhâng panèka kalambhi bhâghus panèka bânnè aghâbây, èberri'in orèng. Panèka dâteng dhibi' rèkan. Sarong ila akhirih bân samacemma. Ma' sarongan sè bhâghus, ca'èpon orèng saleh. Wala jhâ' pas ingkar. Sapanèka jhughân, lamon kalambhi jhubâ', jhâ' pas laju ingkar. Arèya ma' kalambhi jhubâ' atau terro èalemma, bhunten. Karena ponapa, orèng saleh panèka salalu abhâreng kalabân niyat. Bâdâ sèttong orèng wali, orèng wali. Panèka aghâbây walimah, aghâbây onjhângan. Ngonjhâng tan-tarètanna sè tarètan panèka tarètan fillah. Al-ikhwa fillah, tarètan fillah, tarètan karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, èonjhâng. Panèka ngodhi'in dâmar 1000 dâmar. Lilin, lilin 1000 dâmar. Sè èonjhâng ghi' sakonè' rèkan. Èonjhâng. Pas bâdâ orèng ingkar, "Duh, arèya pas ngodhi'in 1000 dâmar. Ta' israf rèya," rèkan. Èpangghi bân sahibul bait. Èpangghi. Pas langsung èdhikanè, "He fulan, engko' mon ngodhi'in dâmar rèya ta' karana Allah Ta'ala, èserrop bân bâ'na matè. Serrop jârèya la. È dimma sè kemma bhâi." Èserrop, ta' ghellem matè. Dhâddhi panèka ikhlas karana Allah Ta'ala. Dhâddhi, lamon ompamana niyat ngormat, niyat ngormat al-akh fillah, tarètan fillah, rèkan. Sanajjhân bânnya', sanajjhân ta' èkakan, panèka kan tadâ' hesabbhâ. Al-akh fillah, termasuk tarètan fillah. Tarètan fillah èngghi panèka ghuru. Saompamana, saompamana, saompamana Syaikhona Ismail alongghu dâ' ka'dinto. Ghuru bhâdhân kaulâ, Syaikhona Ismail, rèkan ghuru, masya Allah, rèkan ghuru sè palèng. Masa' pas kèng èangka'na nasi rawon? Kan panèka. Hatta rèkan nyambelli sapè panèka. Sè rabu karo Syaikhona Ismail, Ghânèka ta' israf, bhunten. Sabâb tadâ' hèsabbhâ. Bita'zim mereka. Hatta rèya kèna, "Aghâbây ponapa, aghâbây ponapa, aghâbây." Ella sè nya'-bânnya' ta' kèra dhâ'âr, dinah pon, ta' kèra dhâ'âr. Aghâbây kocor, aghâbây panèka, aghâbây panèka, bânnya' rèya macem-macem jhâjhân. Ella ta' kèra dhâ'âr, dinah pon, ta' dhâ'âr. Èka kaangghuy penghormatan. Iyalah, bhâghus bâ'na jârèya. Nèka samarèna adhâ'âr, ètanya'aghi bân sè binè', "Napa'an sè èdhâ'âr?" Nèka mastè amponan. "Napa'an sè èdhâ'âr? Napa'an sè bânnya'?" Nèka ètakhèrè. Sabâb panèka bhunga, ketika sè èdhâ'âr panèka rèken bhunga. Maka dâri panèka, sebagian dari auliya ilahi shalihin, manabi èonjhâng rèkana, èpondhut sadhâjâna. Sadhâjâna nè'-sakonè', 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 èpondhut kabbhi. Pas adhâbu, "Arèya sè aghâbây rè malarat rè, tor kadhâng atangès samalem." Sè aghâbây kocor, sè aghâbây panèka, sè aghâbây panèka, aghâbây. Nèka pondhut nè'-sakonè', nè'-sakonè'. Dhâ'âr. Panèka sahih, rè, kan? Bhender. Syekh Muhammad Taman acarèta. Engko' konjhângan neng è Kalimantan, ya, Bang. Kalimantan, dâ' wali kota. Wali kota panèka. Ah, engko' èpatoju', ya, neng korsè. Èyatorè dhâ'âr bânnya' rè, kan. Neng è budi bâdâ orèng binè' kampa, ya. È budi nengko', ya. Kan Syekh Muhammad. Engko' istighrab. Apa orèng binè', ma' orèng binè' kampa, ya, neng budi. Ngakan, ngakan. Saellana marè engko' atanya, "Apa rowa, Ka', ma' bâdâ orèng binè'?" Kan ta' biyasana rè kan orèng binè'. Ka'dissa' binèna wali kota, ya. Dhi ka'dissa' padâ aghâbây masakan. Iyâ, iyâ, bâsaghi ka'dimma sè dhâ'âr panjhennengngan sè lebbi bânnya', kan. Panèka tetep fakhor, ya, rè kèna. Dhâddhi rè kèna salèng anu rè kan, salèng sèttong ka sèttong. Sèttong dhi' sè dhâ'âr, rè kan, sèttong dhi' sè dhâ'âr, ya, sèttong dhi'. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، المرجع المآب.